Witam wszystkich bardzo serdecznie. Bienvenue tout le monde, Jeszcze raz. encore une fois. Jak to jest dobrze widzieć się i spotkać się z Kościołem. C'est bon de se voir avec l'Église, Dlatego, że w Kościele parce qu'à l'Église, możemy zobaczyć Boga, on peut voir Dieu, ale Kościołem jesteśmy my jako ludzie. mais l'Église, c'est nous en tant que A personnes. więc Bóg przejawia się przez ludzi, dla ludzi. Et donc, Dieu se montre à travers les personnes, pour les personnes. I to jest coś bardzo wspaniałego, Et c'est quelque chose de merveilleux, bo możemy zobaczyć przejaw Bożej miłości w nas. parce qu'on peut voir la force de l'amour de Dieu en nous. To jest wspaniałe, kiedy możemy też wspólnie uwielbiać Boga. C'est merveilleux qu'on puisse aussi louer Dieu ensemble. I tak jak Jacek dzisiaj wznosił modlitwę Et comme Jacek aujourd'hui a prié, i wspominał to, że możemy przychodzić właśnie do Pana Jezusa, et il a dit qu'on peut venir vers Jésus, że Jezus Chrystus pomaga, Jezus Chrystus odpowiada. que Jésus-Christ, il aide et que Jésus-Christ répond. I Jezus naprawdę pomaga. Et Jésus aide vraiment. Jeśli my przychodzimy do Niego z otwartym sercem, Si nous venons vers lui avec un cœur ouvert, nie do Jezusa jako do religii, pas vers Jésus comme vers une religion, nie do Jezusa jak do jakiejś zasady, pas vers Jésus comme une règle, ale kiedy przychodzimy do Niego z otwartym sercem, do Jezusa jako naszego przyjaciela i zbawcy, mais quand on vient vers lui avec un cœur ouvert comme on va vers un ami et vers notre Sauveur, to Bóg odpowiada. alors Dieu répond, Jezus odpowiada. Jésus répond. I zanim przejdziemy do dzisiejszego słowa, chciałbym się odnieść do pewnego wydarzenia, które miało miejsce w czwartek tutaj na tym miejscu. Et avant de passer à la parole, j'aimerais juste revenir sur un événement qui a eu lieu jeudi ici à cet endroit. Kto z Was wie, że w czwartki spotykamy się jako Kościół tutaj na modlitwie? Vous savez qu'ici, qui sait ici qu'on se voit le jeudi pour prier? Spotykamy się na tym miejscu, aby modlić się, Donc on se voit ici pour prier, aby dziękować, pour remercier, aby przynosić nasze prośby. pour ramener nos demandes. I wiele lat spotykamy się jako Kościół raz w tygodniu, Et ça fait des années qu'on se voit en tant qu'Église une fois par semaine, typowo tylko po to, aby się modlić. juste pour prier, Bo wierzymy i widzimy, że Bóg odpowiada. parce qu'on croit et on voit que Dieu répond. I każdy ten czas modlitwy jest inny. Et chaque moment de prière est différent. To nie jest tak, że jest jakaś zrobiona zasada, one ciągle są takie same, C'est pas une règle ou que c'est tout le temps la même chose, ale to jest czas, gdzie możemy dzielić się słowem, zaśpiewać, uwielbić, modlić się, prosić o modlitwę. mais c'est un moment où on peut partager une parole, où on peut louer, on peut prier, on peut demander pour une prière. Przez te ostatnie tygodnie Ces dernières semaines, czułem i widziałem, jak Duch Święty porusza się i prowadzi nas też do pokuty. je sentais, je voyais que le Saint-Esprit nous menait à la repentance. Kiedy podczas modlitwy niektórzy z nas zaczęli się przepraszać nawzajem, Quand pendant les prières, il y a des personnes, elles ont commencé à se demander pardon. kiedy zaczęli prosić o przebaczenie, Elles ont commencé à demander pardon. kiedy zaczęliśmy płakać, uwielbiać, On a commencé à pleurer et louer, widziałem i zdałem sobie sprawę, je me suis rendu compte że to jest moment, kiedy przyszliśmy właśnie z otwartym sercem. que c'était un moment où on est venu avec un cœur ouvert, Że to jest moment, kiedy przyszliśmy, aby też otrzymać oczyszczenie, przeprosić Boga za nasze grzechy. que c'est un moment où on est venu pour avoir un nettoyage et pour demander pardon à Dieu de nos To péchés. jest moment, aby uniżyć się przed Bogiem. C'est un moment pour se soumettre devant Dieu. Słowo Boże mówi, uniś się przed Bogiem, przyjdzie czas, że Bóg sam wywyższy nas. La parole de Dieu dit que quand on se soumet à lui, il y aura un moment où lui viendra nous élever. Bożym pragnieniem jest, abyśmy chodzili w uniżeniu. La volonté de Dieu n'est pas Abyśmy chodzili w la uniżeniu. volonté de Dieu Abyśmy chodzili w uniżeniu. est pour qu'on soit soumis, qu'on marche en étant soumis, Abyśmy byli uniżeni przed sobą. pour qu'on soit soumis devant nous, Abyśmy uważali jedni za drugich wyższych od nas. pour qu'on voit les autres, les uns les autres plus hauts que nous, Ale nie tylko w fizycznym wymiarze, mais pas que physiquement, ale w duchowym wymiarze. mais spirituellement aussi. To znaczy, że mamy dostrzegać w bracie i w siostrze duchowo coś większego. Ça veut dire qu'on doit voir chez notre frère et notre sœur quelque chose de différent spirituellement, Coś bardziej Bożego niż może jest we mnie. quelque chose de plus de Dieu qu'il pourrait y avoir chez moi. W ten czwartek brat Piotr podzielił się taką historią, Ce jeudi, notre frère Piotr a partagé une histoire i opowiedział historię, przytoczył historię, kiedy demony wyszły z życia człowieka, I opuściły dom
Et il a parlé d'une histoire quand des démons sont sortis de la vie d'une personne. I poszły sobie gdzieś dalej, czytamy w Słowie Boże, one poszły, Et on peut lire dans la parole de Dieu qu'ils sont partis a ten dom został wysprzątany, przygotowany. et que cette maison a été nettoyée, rangée. I w tym momencie ona powiedziała, my wrócimy tam z powrotem. Et à ce moment-là, les démons, ils ont dit on va retourner là-bas. I Piotr wynalazł takie słowo w Biblii rosyjskiej, Et Piotr, il a trouvé un mot dans la Bible en russe które mówi, że nie jest zajęty, qui dit qu'il n'est pas occupé, a więc nic nie robi. c'est-à-dire qu'il ne fait rien. Wiecie, kiedy słyszałem to w czwartek, Vous savez, quand j'ai entendu ça jeudi, to tak mnie mocno to dotknęło. ça m'a tellement touchée. I mówię, i tak sobie pomyślałem, że właśnie tak czasami wygląda nasze życie. Et je me suis dit que de temps en temps, notre My vie elle ressemble à ça. wysprzątamy nasze życie, Donc on va nettoyer notre vie. chcemy, żeby one było czyste i fajne, On veut qu'il soit propre et chouette. a później czekamy. Et après, on attend. I nic się nie dzieje. Et il n'y a rien qui se passe. I nic nie robimy. Et on fait rien. I z powrotem te rzeczy ze starego życia wkradają się do nas. Et de nouveau, toutes ces anciennes choses de notre vie viennent vers nous. Czasami nie robimy tego, Des fois, on le fait pas bo przyzwyczailiśmy się do słowa. parce qu'on s'est habitué à la parole, Bo mówimy, znów te słowo, parce qu'on se dit ah encore cette parole, znów ten Bóg, encore ce Dieu, znów coś muszę robić. je dois encore faire quelque chose. I wiecie co, mija czas, Et vous savez, le temps passe a my jesteśmy bardziej oddaleni od Boga. et nous, on est encore plus éloignés de Dieu. A my zdajemy sobie sprawę, że już nam się nie chce iść na modlitwę, Et on se rend compte qu'on n'a pas envie d'aller à la że prière, nam nie chce się iść na nabożeństwo, qu'on n'a pas envie de venir au culte, nie chce nam się robić grup domowych, on n'a pas envie de faire de groupe de nie chce maison, nam się spotykać z bratem, z siostrą. on n'a pas envie de voir nos frères et sœurs. Jest to rezultat i wynik tego, C'est le résultat de że wysprzątaliśmy nasz dom qu'on a nettoyé cette maison i zostaliśmy w swojej sferze komfortu. et on est resté dans notre zone de A confort. nasza sfera komfortu Et notre zone de confort nas okrada z relacji z Boga. nous vole de notre relation avec Dieu. I wiecie, diabeł wraca z powrotem, Et vous savez, le diable, il revient de dlatego że nouveau ludzie są niezajęci Bożymi sprawami. parce que les gens ne sont pas occupés avec les affaires de Dieu. Ludzie zajmują się wszystkim innym. Les gens s'occupent de toute autre I chose. wiecie, i czasami Bóg jest tylko taką pineską, Et vous savez, des fois, Dieu, c'est juste une punaise. a więc warto coś wpiąć. Alors, on pourrait y accrocher quelque Albo chose warto pokazać, że nie, że ja nadal wierzę w Boga. ou montrer qu'il est toujours là et que je crois toujours en W Dieu. Kościele Bóg Église, Dieu jest Bogiem świętym est un Dieu saint i On nie chce być dodatkiem do naszego et il życia. n'a pas envie d'être un accessoire dans Bóg notre chce vie. być całością w Twoim życiu. Dieu a envie d'être l'entièreté On dans chce ta być vie. całością w moim życiu. Il a envie d'être On l'entièreté nie dans chce ma tylko vie. być małym Il dodatkiem, n'a pas juste envie d'être un że accessoire go sobie włożę w tym momencie, w którym mi que je pasuje. vais me l'ajouter quand ça m'arrange. Kościół, Église, każdy z nas chacun d'entre nous powinien być zajęty Bożymi sprawami. devrait être occupé avec les affaires de Dieu. To nie znaczy, że powinniśmy nakładać jarzmo na jeden drugiego, co kto ma robić, Ça veut pas dire qu'on doit mettre un fardeau l'un sur l'autre de qui doit faire quoi, ale to znaczy, że mamy dbać o nasz dom, mais ça veut dire qu'on doit s'occuper de notre maison, dbać o nasze serce, qu'on doit prendre soin de notre aby cœur, one były zawsze wypełnione Bożą pour obecnością. qu'il soit toujours rempli du Dieu, de la présence de Dieu. Wiecie, czasami ludzie walczą latami, żeby się uporać z jakimś grzechem. Vous savez, il y a des gens, des fois, ils se battent pendant des années pour combattre un péché. Ludzie walczą latami, żeby stać się wolni od alkoholu, narkotyków, pornografii. Il y a des gens, ils se battent pendant des années pour être libres de l'alcool, des drogues, de la pornographie. I apostoł Paweł powiedział tak, do wolności zostaliście powołani, Et l'apôtre Paul, il a dit, vous avez été appelés pour être libres, ale nie pobłażajcie tej wolności. mais A więc nie lekceważcie tej wolności, ne maîtrisez pas cette liberté, ale bądźcie poważni w tej wolności. mais soyez sérieux dans cette liberté. To znaczy, że kiedy podążamy za Bogiem, Ça veut dire que quand on suit Dieu, wiecie, trudno czasami się pozbyć czegoś ze swojego życia. vous savez, des fois c'est dur de se débarrasser de quelque chose de Ale notre kiedy vie, już się pozbyliśmy jakiegoś zła albo jakiegoś grzechu, mais quand on s'est débarrassé déjà d'un péché, to on bardzo szybko potrafi z powrotem się wkraść do naszego serca. alors il peut vite venir s'infiltrer dans notre cœur. On bardzo szybko potrafi stać się znów na pierwszym miejscu w Il naszym peut życiu. vite venir et devenir là en première place dans notre cœur. I to jest efekt tego, Et ça, c'est l'effet
że nasz dom jest niezajęty. du fait que notre maison, elle n'est pas occupée. Jest wysprzątany Elle est nettoyée i stoi w takiej pauzie. et elle est en pause. Nie powinno tak być. Et ça ne devrait pas être comme ça. I tak naprawdę ten wstęp jest takim wstępem do tego słowa, które chciałbym się dzisiaj z wami podzielić. Donc en fait, c'était une introduction pour la parole que j'aimerais partager avec vous aujourd'hui. Bo Słowo Boże mówi, że otwarte serce Parce que la parole de Dieu dit qu'un cœur ouvert jest jednym krokiem ku przemianie. est un pas vers le changement. A więc kiedy mamy otwarte serce, Et donc quand on a un cœur ouvert, to Bóg jest w stanie zadziałać w naszym życiu. alors Dieu est capable de faire quelque chose dans notre vie. Jeśli mamy zamknięte serce, Si notre cœur il est fermé, to Bóg nie jest w stanie nic zrobić. alors Dieu il est pas capable de faire quelque On chose. nie będzie przychodzić do ciebie na siłę. On jest w stanie zrobić, ale on nie będzie tego robić na siłę. Il est capable, mais il va pas le faire en forçant. A więc on czeka na to, kiedy my powiemy: Panie, otwieram swoje serce przed Tobą. Et donc lui, il attend qu'on dise Seigneur, j'ouvre mon cœur devant toi. W Słowie Bożym mówi, Donc dans la parole de Dieu, il wybrałem dit- sobie kilka takich fragmentów z słowa, co mówi o sercu. j'ai choisi quelques versets qui parlent de cœur. Serce jest źródłem myśli i pragnień. Le cœur est la source des pensées et des envies. I Słowo Boże mówi tak: człowiek widzi to, co dostępne dla oczu, Et la parole de Dieu dit que l'homme voit ce qui est accessible aux yeux, ale Bóg widzi serce. mais Dieu voit le cœur. A więc nasze serce jest źródłem myśli i pragnień. Et donc notre cœur est la source des pensées et des envies. Widzimy On voit, i pragniemy. on a envie. I więc my czasami widzimy pewne rzeczy, Et donc nous, des fois, on voit certaines choses. pragniemy w naszym sercu On a envie dans notre i cœur. potrafimy to schować naszym życiem, Et on est capable de le cacher avec notre vie. ale Bóg widzi to, co jest właśnie w sercu. Mais Dieu voit ce qui est dans le cœur. Z obfitości ust, a więc przez usta nasze, À travers la bouche znajduje się to, co się jest w naszym sercu. se trouve ce qu'il y a dans notre A cœur. więc nasze usta wyznają to, co jest w naszym sercu. Et donc notre bouche révèle ce qu'il y a dans notre cœur. I tak się zatrzymajmy przez moment. Et on va s'arrêter pendant un moment. Kiedy pomyślmy, Réfléchissons. kiedy jesteśmy blisko Boga Quand on est près de Dieu i tak naładowani Bożą energią, et on est rempli de l'énergie de Dieu, naładowani Duchem Świętym, on est rempli du w jaki Saint-Esprit, sposób rozmawiamy między sobą? comment on se parle entre nous? Właśnie, nie? Mówimy o Bogu. Mówimy o Bogu. On Dużo parle o de Dieu, Bogu. on parle beaucoup de Dieu. Wszędzie widzimy Boga. On voit Dieu partout. On jest w naszym sercu. Il est dans notre I cœur chcemy się nim dzielić z każdą osobą. et on a envie de le partager avec tout le monde. Ale kiedy Go nie ma, Mais quand il n'est pas là, to jaka jest nasza rozmowa? c'est quoi nos discussions? Wszystko inne oprócz Niego. Tout à part lui. Miłość Boga L'amour de Dieu płynie prosto z serca. découle tout droit du cœur. A więc Bóg dzieli się swoim sercem Et donc Dieu partage son cœur z ludźmi, którzy są tu na ziemi. avec les personnes qui sont ici sur la On terre. wylewa i otwiera swoje serce przed nami Il ouvre et il déverse son cœur devant i nous pokazuje nam swoją miłość, et il nous montre son amour, swoją troskę o nas. son affection pour nous, Przez to, że Jezus Chrystus umarł na krzyżu. par le fait que Jésus est mort sur la Jest to croix. okazanie Bożego serca dla ludzi na tej ziemi. C'est une démonstration du cœur de Dieu pour les personnes de cette terre. I czym więcej Boga w nas, Et au plus il y a de Dieu dans nous, tym en nous, więcej jest Bożej miłości do ludzi. au plus il y a de l'amour de Dieu Czym envers les więcej jest gens, Boga w au nas, plus il y a de Dieu en tym nous, mniej jest szemrania, il y a moins de źle ralage, mówienia, de pas bien parler, złego postępowania. de mal agir. A więc czym więcej Boga w nas, Au plus il y a de Dieu en nous, tym więcej jest dobrych owoców wokół au nas. plus il y a de bons fruits autour de nous. Słowo Boże też mówi, że serce jest potrzebujące przemiany. La parole de Dieu dit aussi que le cœur, il a besoin d'être changé. Serce potrzebuje przemiany. Le cœur a besoin de changement. W księdze Jeremiasza czytamy, Dans le livre de Jérémie, on peut lire że nasze serce knuje czasami zło. que notre cœur, des fois, est en train
de penser à des trucs mauvais. Ale Bóg chce je przemienić. Mais Dieu a envie de le changer. Bóg chce je ukształtować. Dieu a envie de le former. Bóg chce sprawić, aby nasze serce Dieu a envie pour que notre cœur stało się sercem miękkim, soit un cœur mou, nie twardym. pas dur. Bo z twardym sercem nie da się pracować. Parce qu'avec un cœur dur, on ne peut pas travailler. Bo twarde serce równa się człowiek zamknięty sam w sobie. Parce qu'un cœur dur, ça veut dire une personne fermée en elle-même. Człowiek, który ma twarde serce, jest człowiekiem, który jest zamknięty na wiedzę, na poprawę, na Une zmianę. Une personne qui a un cœur dur, c'est une personne qui est fermée pour le changement, pour la connaissance, l'apprentissage. Słowo Boże również mówi, że serce jest źródłem pokoju i zaufania. La parole de Dieu dit aussi que le cœur est la source de la paix et de la confiance. To w nim powstaje wszelka odwaga. C'est dans le cœur que naît chaque... W Ewangelii Jana czytamy: niech nie trwoży się Courage. wasze serce. Dans l'évangile Jean. de Jean, Niech nie trwoży się, niech nie boi się wasze serce. on peut lire que votre cœur n'ait pas peur. Wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. Croyez en Dieu et croyez en moi. I następne słowo: a pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł. Et la paix de Dieu qui dépasse toutes les limites. A więc pokój Boży, który przewyższa, on przewyższa wszelki Et umysł, donc la paix de Dieu qui dépasse toutes les pensées, les limites, będzie strzegł waszych serc va protéger votre cœur i myśli w Chrystusie Jezusie. et les pensées en Jésus-Christ. Widzimy po raz kolejny, że serce jest bardzo ważne. On peut voir de nouveau que le cœur il est hyper important. Jeśli chcesz dzisiaj doznać przemian w swoim życiu, Si tu veux aujourd'hui avoir des changements dans ta vie, to myślę, że warto jest zastanowić się, w jakim miejscu jest dzisiaj moje serce. je pense que ça vaut la peine de se poser la question à quel endroit est mon cœur. Czy moje serce dzisiaj otwarte na Boże działanie? Est-ce que mon cœur est ouvert à des transformations de Dieu? Czy moje serce jest dzisiaj otwarte na to, co Bóg przygotował dla mnie? Est-ce que mon cœur est ouvert aujourd'hui pour ce que Dieu a préparé pour moi? Chciałbym, abyśmy weszli w kolejny fragment słowa. Donc j'aimerais qu'on passe à un autre passage de la parole. Jest to słowo, które mówi o Piotrze. C'est la parole qui parle de Pierre. Jesteśmy ciągle w tym cyklu tamtego tygodnia Piotra. Donc on est toujours dans le même cycle de la semaine passée de Pierre. Piotra, który doznał potężnej przemiany w życiu Donc Pierre qui a expérimenté un énorme changement dans sa vie przez Ducha Świętego. par le Saint-Esprit. A więc otworzył swoje serce na działanie Boga Donc il a ouvert son cœur pour l'agissement, le travail de Dieu. i jego życie całkowicie się zmieniło. Et sa vie a complètement changé. A więc jeśli dzisiaj my również otworzymy w pełni nasze serce na działanie Boga, Et donc si aujourd'hui on ouvre nos cœurs aussi pour que Dieu agisse complètement, Bóg będzie w stanie pomóc nam zmienić Dieu va être capable de nous aider à to, co changer. dzisiaj nas blokuje. Ce qui nous bloque aujourd'hui, To, co dzisiaj sprawia, że zamiast być bliżej Niego, to czasami oddalamy się od Niego. ce qui fait qu'aujourd'hui, au lieu d'être plus proche de lui, on s'éloigne. Wiecie, otwarte serce Vous savez, un cœur ouvert, jest wyznacznikiem albo też odpowiedzią na to, że jestem gotowy na to, żeś Ty, Boże, pracował w moim życiu. est une réponse pour dire à Dieu que Seigneur, je suis prêt à ce que tu travailles en moi. A więc otwieram swoje serce, Panie, chcę, żeś Ty mnie prowadził. Et donc j'ouvre mon cœur et je lui dis Seigneur, j'ai envie que tu me guides. I chciałbym, abyśmy dzisiaj przeczytali kilka wersetów z pierwszego listu Piotra. Et j'aimerais qu'on lise quelques versets de 1er Pierre, 1 Pierre. Piotra, o którym mówiliśmy tydzień temu. Donc Pierre duquel on a parlé la semaine passée. Piotra przed przemianą Pierre avant le changement i Piotra po przemianie. et Pierre après le changement. Piotra, kiedy bał się, Pierre quand il avait peur i Piotra, który był wypełniony Duchem Świętym, przestał się bać. et Pierre quand il était rempli du Saint-Esprit qui n'avait plus peur. Bardzo lubię Piotra. J'aime beaucoup Pierre. Lubię studiować o jego życiu. J'aime beaucoup étudier sa I vie. niektórzy z was na tej sali wiedzą o tym. Et certaines personnes dans cette salle le savent. Bo dla mnie Piotr Parce que pour moi, jest Pierre takim realnym porównaniem do naszego życia. est une réelle comparaison à notre vie. Był takim samym człowiekiem. C'était la même personne. Pracował, Il travaillait, robił wszystkie te rzeczy, które my il robimy. faisait tout ce que nous faisions. Spotkał się z Jezusem. Il a rencontré Jésus, Otworzył swoje serce dla Jezusa. il a ouvert son cœur à Jésus I jego życie zaczęło być przemieniane przez Boga. et sa vie a commencé à être changée par Dieu. I spójrzmy, do czego dochodzi Piotr.
Et regardons où ça mène Pierre. Spójrzmy, co nam zostawia. Regardons ce qu'il nous laisse. Jaki testament nam dzisiaj zostawia Piotr? Quel testament il nous laisse aujourd'hui? Jaką Quel évangile? główną myśl Quelle pensée principale z pierwszych kilku wersetów Des nam pro- zostawia, co jest bardzo ważne? des premiers versets qu'il nous laisse qui sont hyper importants? Pierwszy werset mówi tak. Le premier verset dit: Piotr, apostoł Jezusa Chrystusa, do wychodców rozproszonych po Poncie, Galacji, Kapodacji, Azji, Betanii i wybranych. De la part de Pierre, apôtre de Jésus-Christ, à ceux qui sont étrangers et dispersés dans le Pont, la Galatie, la Cappadoce, l'Asie et la Bithynie, à vous qui avez été choisis. I spójrzcie teraz, posłuchajcie wyraźnie. Et écoutez bien, Według powziętego z góry postanowienia Boga, conformément à la prescience de Dieu, Ojca poświęconych przez Ducha ku posłuszeństwu i pokropieniu krwią Jezusa Chrystusa. le Père est conduit à la sainteté par l'Esprit afin de devenir obéissant et d'être purifié par le sang de Jésus-Christ. Łaska i pokój niech się wam rozmnożą. Que la grâce et la paix vous soient multipliées. Trzeci werset. Troisième verset. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który według wielkiego miłosierdzia swego odrodził nas ku nadziei żywej przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ. Conformément à sa grande bonté, il nous a fait naître de nouveau à travers la résurrection de Jésus-Christ pour une espérance vivante, Ku dziedzictwu, ku dziedzictwu nieznikomemu i nieskalanemu, niewzględnemu, jakie zachowane jest w niebie dla was. pour un héritage qui ne peut ni se détruire, ni se souiller, ni perdre son éclat. Il vous est réservé dans le ciel à vous, qui êtes gardés par la Którzy mocą Bożą strzeżeni jesteście przez wiarę w zbawienie, przygotowane do objawienia się w czasie ostatecznym. qui êtes gardés par la loi, par la puissance de Dieu, au moyen de la foi, pour le salut prêt à être révélé dans les derniers temps. Apostoł Piotr, L'apôtre Pierre, kiedy pisał ten list quand il écrivait cette lettre do swoich braci, pour ses frères, do kościołów, pour les églises, to zwraca im bardzo ważną uwagę alors il leur montre un truc important, na coś bardzo ważnego. un truc très important, Na to, sur że dostaliśmy dziedzictwo, que nous avons un héritage a nasze obietnice et nos promesses nie są tylko tutaj na ziemi, ne sont pas juste ici sur la ale terre, nasze obietnice są w niebie. mais que nos promesses sont dans les cieux. Przemieniony Piotr Un Pierre changé, wywyższa Boga, il élève Dieu, on błogosławi Boga il bénit Dieu i zwraca uwagę na zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. et il montre la résurrection de Jésus-Christ. Żeby nie było zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, S'il n'y avait pas la résurrection de Jésus-Christ, to Piotr nigdy by nie był w tym miejscu, w którym był podczas kiedy pisał tego listu. alors Pierre n'aurait pas été au même endroit auquel il était quand il écrivait la lettre. Zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa La résurrection de Jésus sprawiło, że w jego życiu, a fait que dans sa vie, jego życie ożyło. que sa vie est devenue une vie. A więc Piotr ożył razem z zmartwychwstaniem Jezusa Chrystusa. Donc Pierre, il est redevenu vivant après la résurrection de Jésus-Christ. A więc kiedy Jezus Chrystus zmartwychwstał, Et donc quand Jésus-Christ est ressuscité, to ta umarła nadzieja i ten cały strach, który był w życiu Piotra, et donc quand Jésus-Christ est ressuscité, toute la peur est morte cała dans la jego vie de Pierre. odwaga, Tout son courage, nagle w tym momencie ożyła. tout son courage est venu à la vie. A więc w zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa, Et donc la résurrection de Jésus-Christ, kiedy uchwycimy się zmartwychwstania, quand on s'attrape à la résurrection, kiedy skupimy się na tym, że Jezus Chrystus zmartwychwstał i żyje na wieki, quand on se concentre sur le fait que Jésus-Christ est ressuscité pour toujours, pour l'éternité,
to nasze życie całkowicie się zacznie zmieniać. alors notre vie commence à changer. Potrzebujemy zmartwychwstałego Jezusa w naszym życiu. On a besoin de ressusciter pour Jésus-Christ dans notre vie. Potrzebujemy żywego i prawdziwego Jezusa, On a besoin du vrai, réel Jésus który przemienia nasze życie. qui change notre vie. Słowo Boże mówi, Piotr nam kieruje również o nadziei. La parole de Dieu nous dit, donc Pierre il nous parle aussi d'espérance, A więc ta nadzieja, która właśnie jest w zmartwychwstaniu. et donc cette espérance qui est dans la résurrection, My potrzebujemy chodzić w tej nadziei. on a besoin de marcher dans cette A więc nie espérance, pokładamy naszej nadziei w tym, co się dzieje wokół. et donc on ne met pas notre espérance dans ce qui se passe autour, Nie pokładamy naszej nadziei w cudach. on ne met pas notre espérance dans des miracles, Nie pokładamy naszej nadziei w emocjach. on ne met pas notre espérance dans des émotions, Ale pokładamy naszą nadzieję w zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. mais on met notre espérance dans la résurrection de Jésus-Christ. I potrzebujemy budować naszą nadzieję właśnie na zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Et on a besoin de construire cette espérance sur la résurrection de Co to Jésus-Christ. znaczy? Ça veut dire quoi? To znaczy, że wczoraj Jezus może był martwy w moim życiu, ale dzisiaj On nie żyje i jest obecny każdego dnia. Ça veut dire que peut-être hier Jésus était mort dans ma vie, mais aujourd'hui il est vivant et il est là tous les jours. To znaczy, że już nie jestem sam, Ça veut dire que je ne suis plus seule, że moje życie jest prowadzone przez Boga, que ma vie elle est dirigée par że ja Dieu, mogę pokładać moje życie w Bogu, que je peux donner ma vie à Dieu, a Bóg jest w stanie mnie prowadzić. et Dieu est capable de me guider, I Bóg chce mnie prowadzić. et Dieu a envie de me guider. Kościele, jeśli nie położymy naszej nadziei w martwychwstaniu Jezusa, Église, si on ne met pas notre espérance dans la résurrection de jeśli nie Jésus-Christ, położymy naszej nadziei w żywym, prawdziwym Bogu, si on ne met pas notre espérance dans le vrai Dieu w vivant, Bogu, który żyje, dans le Dieu qui est vivant, który mówi, qui parle, który prowadzi, qui guide, to zaczniemy wycofywać się. alors on va commencer à aller en arrière, Zaczniemy zajmować się całkowicie innymi rzeczami w naszym życiu. on va commencer à s'occuper d'autres choses dans notre vie. To jest bardzo ważne, Kościele, abyśmy skupiali się C'est très important, Église, pour qu'on se concentre i budowali na Chrystusie. et qu'on puisse construire sur I zbudowali Jésus-Christ z Chrystusem, et qu'on construise avec Christ, bo tylko w Nim jest wszelka nadzieja. parce que en lui il y a toute espérance. Słowo Boże mówi, La parole de Dieu dit, pobudza was do tego nadzieja, pobudza was, il y a que l'espérance qui ne vous którego réveille, czas, qui vous którego réveille. czas i wypełnienie jest w niebie. Que le temps et la réalisation est seulement dans les cieux. Słyszeliście o niej w słowie prawdy, Vous l'avez entendu dans la parole de vérité, dobrej nowinie, dans la bonne nouvelle, którą i do was dotarła. qui est arrivée aussi jusqu'à chez vous. Kochani, jest piękna nadzieja w zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Bien-aimés, il y a une belle espérance dans la résurrection de Jésus-Christ. Ta dzieja nas prowadzi do miejsca, kiedy powiedział Pan Jezus Chrystus w Ewangelii Mateusza w 6 rozdziale. Cette espérance qui a dit Jésus-Christ dans l'évangile de Matthieu 6. Nie gromadźcie sobie skarbów w niebie. N'amassez pas... Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi. N'amassez pas des trésors sur la terre. Dziękuję, słuchacie, bardzo dobrze. To nie było celowe. Vous écoutez, c'est bien, c'était pas fait exprès. Skupiam się tutaj na tłumaczu też. Je me concentre sur la traductrice. Także, ale słuchacie, jesteście, a więc nie gromadźcie sobie skarbów tutaj na ziemi. N'amassez pas des trésors ici sur la terre. Co to znaczy? Ça veut dire quoi? To znaczy nie gromadźcie sobie rzeczy, z którymi wasze serce będzie związane tutaj na ziemi. Ça veut dire n'amassez pas des trésors, des choses avec lesquelles votre cœur va être lié à tout Bo ça. kiedy wasze serce będzie związane z przedmiotami lub rzeczami tutaj na ziemi, Parce que quand votre cœur va être lié avec toutes ces choses ici de cette to terre, one w pewnym momencie może się rozczarować, może być smutne. mais il y a un moment, il peut être déçu, Bo to, co jest tutaj na ziemi, car ce qui est ici sur la terre, pewnego dnia się zepsuje, un jour va se casser, to zniszczeje ça va détruire, se i będzie w détruire, kosz wrzucone. et ça va être jeté à la poubelle. Ale Pan Jezus powiedział, gromadźcie sobie skarby w niebie, Mais Jésus-Christ a dit amasser les trésors bo des tam cieux, nic ich nie zniszczy, car là-bas, il n'y a rien qui va les détruire, tam nic ich nie dotknie. il n'y a rien qui va les toucher. I Jezus zakończa tak swoją wypowiedź. Et Jésus termine comme ça sa, Bo gdzie jest sa wasz parole. skarb, Parce que là où il y a ton trésor, tam jest też wasze serce. là est ton cœur aussi. A więc to jest bardzo ważne. Alors c'est super important. Gdzie dzisiaj gromadzę swoje skarby?
Où j'amasse mes trésors Gdzie aujourd'hui? dzisiaj jest moje serce? Où est mon cœur W aujourd'hui? czym jest zainwestowane w kogo jest zainwestowane moje życie? En quoi et en qui est investi ma vie? Czy zgromadzę właśnie sobie te skarby, które są w niebie? Ou est-ce que je vais amasser les trésors qui sont dans les cieux? Jest to właśnie ta nadzieja. C'est donc cette espérance. To jest nadzieja, że moje skarby są w niebie, że Bóg tam przygotował dla mnie C'est miejsce. donc cette espérance que mes trésors sont aux cieux et que Dieu a préparé une place pour moi là-bas. Apostoł Piotr porusza jednych najbardziej ważniejszych kwestii do naszego życia. L'apôtre Paul touche à quelque chose de très important dans notre vie. Mówi o dziedzictwie. Il parle d'héritage. Mówi o czymś, co dostajemy, a może na co nie zasłużyliśmy. Il parle de quelque chose qu'on reçoit et peut-être on le mérite pas. Wiecie, kiedy jest dziedzictwo, Vous savez, quand il y a un héritage, to znaczy, że coś się zakończyło, ça veut dire que quelque chose s'est terminé a ty przejmujesz to dalej. et toi tu le récupères. I to jest dziedzictwo. Et ça, c'est l'héritage. I apostoł Piotr pisze o dziedzictwie, Et l'apôtre Pierre parle d'héritage, które jest połączone z naszym życiem tu na ziemi, de l'héritage qui est lié avec notre vie ici ale sur la terre. jednocześnie jest połączone z naszym przyszłym, wiecznym życiem, które jest w niebie. Mais il est également lié avec notre future vie qui est dans les cieux. To jest bardzo ważne, aby uchwycić C'est très important pour s'attraper i chodzić et w marcher świadomości tego, że moje królestwo jest w niebie. dans la conscience que notre royaume est aux cieux. Bo kiedy moje królestwo jest w niebie, Parce que quand mon royaume il est aux cieux, kiedy ja wybieram się do Boga, quand moi je vais vers Dieu, to tutaj na ziemi przedstawiam Boga. alors ici sur la terre je présente Dieu. A więc moje życie powinno przedstawiać Boga. Et donc ma vie devrait représenter Powinienem Dieu. żyć godnie, Je devrais être digne, jako ten, który naśladuje Jezusa Chrystusa. comme celui qui imite Jésus-Christ, Jako ten, który został przemieniony przez Ducha Świętego. comme celui qui a été changé par le Saint-Esprit, Jako ten, który wybiera się do nieba. comme celui qui va vers le Który royaume des cieux. inwestuje w niebo. Celui qui a investi vers les cieux, Który inwestuje w królestwo tutaj na ziemi. celui qui investit vers le royaume ici sur la terre. Stary Testament, w Starym Testamencie Dans l'Ancien Testament, widzimy kilka przykładów dziedzictwa. on voit quelques exemples d'héritage. Widzimy na przykład dziedzictwo, kiedy Pan obiecał ziemię obiecaną ludowi. On peut voir l'héritage quand le Seigneur a promis la terre promise. pour Widzimy le peuple. dziedzictwo pokoleń. On voit l'héritage des générations. Kiedy w księdze Jozułego czytamy, że każde pokolenie dostanie część swojego dziedzictwa. Quand dans le livre de Josué, on voit que chacun à son tour va recevoir une partie de l'héritage. Dziedzictwo było obecne od samego początku. L'héritage est présent depuis tout le début, Ale i również w Nowym Testamencie. mais également dans le Nouveau Testament. Powtarza się dziedzictwo. L'héritage se I répète to dziedzictwo jest dla nas dostępne. et cet héritage est disponible pour nous To aujourd'hui. dziedzictwo jest dla każdej jednej osoby, która wierzy w Jezusa Chrystusa. Cet héritage, il est disponible pour chaque personne qui croit en Jésus-Christ, Która poddaje Mu swoje życie. qui lui soumet sa vie, Która, tak jak mówiliśmy kilka tygodni temu, modli się: Ojcze mój, któryś jesteś w niebie. que cette personne qui prie, comme on a parlé la semaine passée, notre Père qui est aux cieux. A więc jest to połączenie z Bogiem. C'est une connexion, une liaison avec, Ja liaison jako avec Dieu. jako Moi, en dziecko tant qu'enfant, idę do swojego Ojca, który jest w niebie. je vais chez mon Père qui est aux cieux. Czy jesteście ze mną, Kościele? Est-ce que vous êtes avec moi, Église? Słowo, które chciałem dzisiaj dla was przekazać, La parole que je voulais vous partager aujourd'hui jest bardzo proste. est très simple. Jeśli otworzymy swoje serce Si on ouvre nos cœurs i pozwolimy na Boże działanie et qu'on permet Dieu d'agir i skupimy się na tym, co jest wieczne, et qu'on se concentre sur ce qui est éternel, to nasze życie tu teraźniejsze się całkowicie zacznie przemieniać. alors notre vie ici va commencer à changer complètement. Słowo Boże mówi: szukajcie najpierw Królestwa Bożego, La parole de Dieu dit cherchez d'abord le royaume des a cieux wszystko inne, et tout vous sera będzie wam dodane. donné. Wiecie, czasami my skupiamy się na tym wszystkim innym, Des fois, on se concentre sur tout le reste, ale Królestwa Bożego brak, mais le royaume des cieux, il manque a Bożego działania brak. et l'agissement de Dieu
manque aussi. I później przychodzi rozczarowanie, jesteśmy źli, bo coś nie działa, Et après, on est déçu et étonné parce que quelque chose bo ne Bóg nie fonctionne pas, odpowiada. parce que Dieu ne répond pas. Wiecie, czasami wchodzimy w taki schemat pomagania też Bogu. Vous savez, des fois, on rentre dans un schéma où on va aider Dieu. Skupiamy się tak na tych cielesnych tutaj rzeczach, On se concentre tellement sur les choses de la chair że Bóg stawia aniołów wokół naszego życia, którzy nam mówią Boże rzeczy, que Dieu il nous met autour de notre vie des anges qui nous parlent des choses de Dieu a my nie jesteśmy w stanie tego uchwycić. et on n'est pas capable de capter Bo tak się zblokowaliśmy na te rzeczy tutaj tego świata. parce qu'on est tellement bloqué sur les choses de cette terre. Jeśli szukamy Boga z całego swojego sił, Si on cherche Dieu de toute notre force, z całego swojego serca, de tout notre cœur, to Bóg jest w stanie nas przemieniać. alors Dieu est capable de nous On changer. jest w stanie nas poprowadzić o wiele dalej. Il est capable de nous guider beaucoup plus loin. On jest w stanie wlać w nasze serce Il est capable de verser dans nos cœurs świadomość tego, że jesteśmy dziedzicami Królestwa Niebios. le fait qu'on sache qu'on est les héritiers du royaume des cieux. A jeśli dziedzicami, Et si les héritiers, to też ambasadorami. si on est des héritiers, on est aussi des ambassadeurs. Czy widzieliście ambasadorów, którzy źle się zachowują? Est-ce que vous avez déjà vu des ambassadeurs qui se comportent mal? Przeważnie widzimy ich dobrze zachowujących się, D'habitude, on voit qu'ils se comportent bien bo oni przedstawiają swój kraj. parce qu'ils représentent leur pays. Czasami są jakieś upadki, Des niektórych, fois, il y a des petites chutes, ale przeważnie ambasadorzy przedstawiają godnie swój kraj. mais la plupart du temps, les ambassadeurs, ils représentent dignement leur pays. Bóg chce, żebyś stał się godnym ambasadorem Królestwa Niebios. Dieu veut que tu deviennes un ambassadeur digne des royaumes des cieux. Nie tylko słuchaczem, Et pas quelqu'un qui écoute. nie tylko tym, że ja znam Słowo, słucham Słowo, Pas seulement que moi je connais la parole et que je l'écoute, ale chcę być tym, który wypełnia to Słowo. mais celui qui remplit la parole, Chcę być tym, który chodzi w Słowie. celui qui marche dans la parole. Chcę być tym, który został wzbudzony wraz z Chrystusem. J'ai envie d'être celui qui a été réveillé, ressuscité en même temps que Jésus. I na sam koniec chciałbym przeczytać z nami, wszyscy razem Et pour finir, j'aimerais qu'on lise ensemble Kolosan 3 rozdział. Colossiens chapitre 3. A tak jesteście wzbudzeni z Chrystusem, tego co w górze szukajcie, gdzie siedzi Chrystus po prawicy Bożej. Si donc vous êtes ressuscités avec Christ, recherchez les choses d'en haut où Christ est assis à la droite de Dieu. O tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. Attachez-vous aux réalités d'en haut et non à celles qui sont sur la terre. Umarliście bowiem, a życie wasze jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu. En effet, vous avez connu la mort et votre vie est cachée avec Christ en Dieu. I to jest teraz bardzo ważne dla nas. Et ça, c'est super important pour nous. Gdy się Chrystus, który jest życiem naszym, okaże, wtedy się i wy okażecie razem z Nim w chwale. Quand Christ, notre vie apparaîtra, alors vous apparaîtrez aussi avec lui dans la gloire. Umartwiacie wtedy to, co w waszych członkach jest ziemskiego, przeteczeństwo, nieczystość, namiętność, zła pożądliwość, chciwość, które jest bałwochwalstwem. Faites donc mourir en vous ce qui est terrestre, l'immoralité sexuelle, l'impureté, les passions, les mauvais désirs et la soif de posséder, qui est une idolâtrie. Z powodu których przychodzi gniew Boży. C'est à cause de cela que la colère de Dieu vient. Niegdyś i wy postępowaliście podobnie, kiedy im się oddawaliście. Vous aussi, autrefois, lorsque vous viviez parmi eux, vous marchiez dans ces péchés. Kościele, to jest dla nas. Église, c'est pour nous. A teraz odrzućcie i wy to wszystko. Gniew, zapalczywość, złość, bluźnierstwo i nieprzyzwoite słowa z ust waszych. Mais maintenant, renoncez à tout cela, à la colère, à la fureur, à la méchanceté, à la calomnie, aux grossièretés qui pourraient sortir de votre bouche. Nie okłamujcie się nawzajem, skoro zwlekliście z siebie starego człowieka wraz z uczynkami jego. Ne vous mentez pas les uns aux autres, car vous êtes dépouillés du vieil homme et de ses manières d'agir. A przyoblekli nowego, który się odnawia ustawicznie ku poznaniu na obraz tego, który go stworzył.
Vous êtes revêtu l'homme nouveau qui se renouvelle pour parvenir à la vraie connaissance. W odnowieniu tym nie ma Greka ani Żyda, obrzezania ani nieobrzezania, cudzoziemca, syty, niewolnika, wolnego, lecz Chrystus jest we wszystkim i we wszystkich. Conformément à l'image de celui qui l'a créé, il n'y a plus ni juif, ni non-juif, ni circoncis, ni incirconcis, ni étranger, ni sauvage, ni esclave, ni homme libre, mais Christ est tout et en tous. Przedto przeoblećcie się jako wybrani Boży, święci, umiłowani w serdeczne współczucie, w dobroć, pokorę, łagodność i cierpliwość. Ainsi donc, en tant qu'être choisi par Dieu, saint et bien-aimé, revêtez-vous de sentiments de compassion, de bonté, d'humilité, de douceur et de patience. Znosząc jedni drugich, przebaczając sobie nawzajem, jeśli kto ma powód do skargi przeciw komu, jak Chrystus odpuścił wam, tak i wy. Supportez-vous les uns les autres, et si l'un de vous a une raison de se plaindre d'un autre, pardonnez-vous réciproquement, tout comme Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. A ponad to wszystko przeoblećcie się w miłość, która jest spójnią doskonałości, a w sercach waszych niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też powołani jesteście w jednym ciele, a bądźcie wdzięczni. Mais par-dessus tout cela, revêtez-vous de l'amour qui est le lien de la perfection, que la paix de Christ à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps règne dans votre cœur, et soyez reconnaissants. A słowo Chrystusowe niech mieszka w was obficie, we wszelkiej mądrości i nauczajcie, napominajcie jedni drugich przez psalmy, hymny, pieśni duchowe, wdzięcznie śpiewając Bogu w sercach waszych. Que la parole de Christ habite en vous dans toute sa richesse, instruisez-vous et avertissez-vous les uns les autres en toute sagesse par des psaumes, par des hymnes, par des cantiques spirituels, chantez pour le Seigneur de tout votre cœur sous l'inspiration de la grâce. I wszystko, cokolwiek czynicie w słowie lub w czynku, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. Et quoi que vous fassiez en parole ou en acte, faites tout au nom du Seigneur Jésus en exprimant pour lui votre reconnaissance à Dieu le Père. I tak niech wygląda nasze życie Kościoła. Et c'est comme ça à quoi ressemble notre vie Église. Szukajmy tego, co w górze, Cherchez ce qui vient de Dieu, nie tego, co jest tu na ziemi. pas ce qui vient ici de la terre. Szukajmy tego, co jest Boże, Cherchons ce qui vient de Dieu a Bóg będzie prowadzić. et Dieu va nous guider. I taka ostatnia myśl. Et une dernière pensée, Chciałbym poprosić też właśnie grupę, j'aimerais inviter le groupe de louanges. Kiedyś miałem taką fazę, Il y a eu un moment, j'avais une phase, i temu tak to nazywam, et c'est pour ça que j'appelle ça comme ça, bo to nie było dobre. parce que c'était pas bon. Wszystko widziałem złego we wszystkich. Je voyais le mal partout. Chciałem wszystkich poprawić. Je voulais corriger tout le monde. Co nie spojrzałem na człowieka, mówię, o to źle, tamto źle, tamto źle. À chaque fois que je regardais une personne, je disais oh ça c'est pas bon, ça c'est pas bon. I pamiętam, że przyszedł taki czas do mojego serca, Et je me souviens, il y a eu un moment qui est arrivé dans mon cœur. stało się to tak bardzo ciężkie, C'est devenu tellement dur że nie mogłem już tego, nie dałem rady tego nieść. que j'arrivais plus à le porter. Chciałem wszystkich, że wszyscy się zmienili, Je wiecie. voulais que tout le monde change. I pamiętam, że zacząłem się modlić Et je me souviens que j'ai commencé à prier i powiedziałem szczerze przed Bogiem, et j'ai dit sincèrement devant Dieu, Panie Boże, pokaż mi, Seigneur, montre-moi co się dzieje. qu'est-ce qui se passe. Pokaż mi, gdzie jest ten błąd, dlaczego ciągle widzę same złe rzeczy. Montre-moi où est l'erreur, pourquoi je vois que des choses mal. I nagle usłyszałem też takie słowo, Et d'un coup, j'ai entendu une parole że często, wiecie, widzimy ludzi. que souvent on voit les gens. Ja usłyszałem to w swoim życiu Moi, je l'ai entendu dans ma vie przez pryzmat takich, jaki sami jesteśmy. par le prisme de ce qu'on est nous-mêmes. Nie wiem, czy to będzie dla kogoś potrzebne teraz, Je ne sais pas si ça va être utile à quelqu'un, peut-être. ale wiecie, jak człowiek żyje źle, Mais vous savez, quand une personne vit mal, żyje w osądzeniu, quand elle vit elle juge, wszystkich wokół osądza. elle juge chaque personne autour d'elle.
A więc kiedy żyjemy w jakimś postępowaniu, Et donc quand on vit dans une façon d'être, to przypisujemy, że wszyscy tak żyją. alors on se dit que tout le monde vit comme ça aussi. Pamiętam, że w momencie, kiedy pokutowałem z tego, Je me souviens qu'au moment où je me suis repentie, przeprosiłem Boga, j'ai demandé pardon à Dieu, przeprosiłem ludzi. j'ai demandé pardon aux personnes, Przyszła przemiana w moim życiu. et il y a eu un changement dans ma vie. Zrozumiałem, J'ai compris, w Kościele zrozumiałem, Église, j'ai compris że słowo que la parole, po pierwsze powinno być zastosowane w moim własnym życiu. qu'elle devrait d'abord être appliquée dans ma propre vie. I dzisiaj, kiedy się dzielę z wami słowem, Et aujourd'hui, quand je partage la parole avec jest vous, to zachęcenie dla was, c'est un un encouragement, encouragement pour aby to nous, słowo zastosować we własnym życiu. pour que cette parole, on l'applique dans notre propre vie. Ja kiedy słyszę kazanie, Moi, quand j'entends une parole, jakiekolwiek, czy gdzieś jestem, czy w radiu, czy cokolwiek, peu importe où je suis, si j'entends dans la radio. kiedyś myślałam, o, to kazanie byłoby dobre dla tej osoby. Avant, je me disais, oh, cette parole, elle serait bonne pour cette personne. Naprawdę tak myślałam. Je pensais vraiment comme ça. Mówię, o, to ta osoba powinna usłyszeć. Je disais, oh, c'est cette personne qui doit l'entendre. Tak naprawdę myślałam. Je pensais vraiment comme ça. Ale dzisiaj, kiedy słucham jakieś słowo, Mais aujourd'hui, quand j'écoute une parole, kiedy słyszę słowo, quand j'entends une parole, to wiem, że to słowo jest dla mnie. alors je sais que cette parole, elle est pour moi. I wiem, że to słowo teraz przychodzi w tym momencie, Et je sais que cette parole vient maintenant en ce moment aby móc poprawić moje życie. pour pouvoir régler ma vie. Więc kiedy dostajesz słowo, Donc quand je reçois une parole, kiedy dostajesz ty, czy dostajemy słowo, quand toi tu reçois ou quand on reçoit une parole, postaw siebie na pierwszej linii przemiany. mets-toi sur la première ligne devant. Postaw siebie jako tego pierwszego, którego Bóg chce przemienić. Mets-toi en tant que premier que Dieu a envie de changer. Nie swoją żonę, nie swojego męża, nie przyjaciela, nie brata, nie pastora, Pas ta femme, pas ton mari, pas ton ami, pas le pasteur. ale postaw siebie na pierwszym miejscu. Mais mets-toi toi-même en première place. Bo zastosowane słowo Parce qu'une parole appliquée, zmienia wszystko. ça change tout. I tego wam życzę, kochani. Et je vous le souhaite, bien aimé. Życzę wam, żeście mieli otwarte serca Je vous souhaite à ce que vous ayez un cœur ouvert na Boże działanie. au travail de Dieu. I dziękuję też Bogu za was, Et je remercie Dieu aussi pour vous, bo wielu z was jest prowadzonych przez Ducha Świętego. parce que beaucoup d'entre vous sont guidés par l'Esprit Saint. I przychodzicie, dzielicie się rzeczami. Et vous venez, vous partagez des choses. I chwała Bogu. Et gloire à Dieu. Dziękuję, bo to pokazuje, że Duch Święty jest wśród nas. Et merci parce que ça veut dire que le Saint-Esprit est parmi nous. I potwierdza nam. Et il le confirme. I nawet dzisiaj przed nabożeństwem dostałem potwierdzenie. Et même aujourd'hui, avant le culte, j'ai reçu une I za confirmation. to też dziękuję. Et je remercie ça aussi, pour ça aussi. Modlę się, Panie, o Kościół. Seigneur, je prie pour l'Église. Modlę się o każdego z nas. Je prie pour chacun d'entre nous. I dziękuję Tobie, Panie, za Twoją łaskę. Je te remercie, Seigneur, pour ta grâce. Dziękuję Tobie, Panie Jezu, że Ty jesteś, Je te remercie, Seigneur, d'être là, że Ty dzisiaj prowadzisz, que tu nous guides aujourd'hui, że Ty dzisiaj, Panie, pokazujesz nam głębię Twojego poznania. qu'aujourd'hui tu nous montres plus profondément la connaissance. Dziękuję Ci, Panie, że jest nadzieja w zmartwychwstaniu ku dziedzictwu, Panie. Merci, Seigneur, qu'il y a une espérance dans l'héritage de la résurrection, Że mamy dziedzictwo, Panie. qu'on a l'héritage, Seigneur, Że w Twoim zmartwychwstaniu mamy zwycięstwo, Panie. que dans ta résurrection on a la victoire. Poddajemy się, Panie Boże, pod Twoje prowadzenie. On se soumet à toi pour que tu nous guides. I modlę się o każdą osobę, która dzisiaj przechodzi trudny czas. Et je prie pour chaque personne qui passe un moment difficile aujourd'hui, Która może właśnie jest w miejscu gdzieś zawieszenia. qui est peut-être dans un endroit un peu Suspendu. suspendu. Proszę Cię, Duchu Święty, o Twoje rozpalenie. Seigneur, je te demande à ce que tu enflammes, Abyś rozpalił każdą jedną osobę. pour que tu enflammes chaque personne, Abyśmy byli gorący dla Ciebie, Panie. pour qu'on soit chaud pour toi, Nie Seigneur. letni, Panie. Pas tiède, Nie zimni. pas froid, Ale chcemy być gorący dla Ciebie, mais Panie. on a envie d'être chaud pour toi, Seigneur. Bądź wywyższony. Sois loué. Zaśpiewamy jedną pieśń. On va chanter une chanson, Tą, którą już grupa zaczyna grać. celle que le groupe de louange est déjà en train de jouer. Po tej pieśni też jeszcze przyjdzie nasz brat, podzieli się ogłoszeniami. Et après, notre frère va aussi partager les informations. Podczas tej pieśni Pendant cette musique, niech to będzie taka pieśń też, gdzie będziemy mogli właśnie otworzyć nasze serce na Boga. que ça soit un moment où on puisse ouvrir notre cœur pour Dieu. Bóg widzi.
Dieu voit. Bóg widzi to, co jest w nim. Dieu voit ce qu'il y a à l'intérieur. I nie bój się dzisiaj przynieść to, co masz dzisiaj w swoim Et sercu. n'aie pas peur de lui apporter ce que tu as dans ton A cœur jeśli aujourd'hui. potrzebujesz modlitwy, Et si tu as besoin d'une prière, jeśli potrzebujesz tego, aby twoi bracia pomodlili się o ciebie, si tu as besoin pour que les frères prient pour toi, to podczas tej pieśni możesz wyjść tu do przodu alors pendant cette louange, tu peux venir devant i nasi bracia będą się modlić o ciebie. et nos frères ils vont prier pour toi. Siostry będą się modlić, Kościół będzie się Nos modlić. sœurs vont prier pour toi, l'Église vont prier pour Ciebie toi. wspierać w tym, w czym teraz On va przechodzisz. te soutenir dans ce que tu es en train de traverser. Może też przyszedł taki czas, że zaczęłeś czy zaczęłaś zajmować się rzeczami niepotrzebnymi, Ou peut-être qu'il est venu un moment où tu as commencé à t'occuper des affaires inutiles które cię okradły z tej relacji z Bogiem. qui te volent ta relation avec Dieu. Bóg chce dzisiaj na nowo odbudować z Tobą połączenie. Dieu a envie aujourd'hui de renouveler cette connexion avec Bóg toi. na nowo chce powiązać z Tobą relację. Dieu a envie de nouveau recommencer renouveler cette relation avec toi. Bracie, siostro, przyjacielu, zrób krok wiary. Frères et sœurs bien-aimés, faites un pas Nie vers la patrz foi. na ludzi, którzy są wokół Ciebie, Ne regarde pas les gens qui sont autour de toi ale możesz wyjść. et tu peux sortir Będziemy się modlić. et on va prier.